Mzina la Atate, nila Mwana, nila Mzimu woyera. Amen. Tilankuleni Ambuye. Chindiyembekezo chachikulu kuti leloli Ambuye atilankule, ndipo kulankula kwake kungatithandiza moyo wathu wa masiku onse, kuti tipeze moyo watsopano, chimwemwe chatsopano ndi mtendere watsopano kudzera mamawu wake. Lero ndi chaka cha Luka woyera. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yachiwiri ya Paulo woyera yolembera Timoteyo. 2 Timoteyo mutu 4 ndi meya 10 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi brother Joseph Mkwayira, achipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Augustine Parish, mtengo wa Ntenga, Dowa, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amene awerengedwa ndi mawu amtenga wabwino monga adalembera Luka woyera, Luka chapter 10, 1-9. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Tylor, achipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Augustine Parish, mtengo wa Ntenga, Dowa, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata yachiwiri ya Paulo woyera yolembera kwa Timoteyo. Timoteyo mutu 4 ndime ya 10 kudzalekeza 17. Paja Dema anandisiya chifukwa chokonda zapansi pano, adapita ku Tesalonika. Kresike adapita ku Galatiya, ndipo Tito adapita ku Damalatiya. Luka yekha ndiye ali ndi ine. Ukatenge Mariko udzabwere naye kuno, chifukwa amene uja angathe kundithandiza pa ntchito. Ndidatuma Tikito ku Efeso. Pobwera udzatengeko mwinjiro wanga umene ndidasiya ku Pako ndi Troyasi. Unditengerekonso mabuku anga makamaka aja azikopawa. Alexandriyo msilikali wa zosulasula uja adandichita zoyipa kwambiri. Ambuye adzamlanga molingana ndi zimene adachita. Iwenso uchenjere naye chifukwa iye uja adatsutsa kwa mphamvu zolalika ife. Pamene ndinkadziteteza pa mlandu wanga woyamba uja, padalibe ndi mmodzi yemwe amene adabwera kudzandithandiza. Onse adangondisiyira ndekha. Mulungu awakhululukire. Koma Ambuye akhala nane limodzi. Adandilimbitsa mtima kuti ndikalalike mawu onse amthenga wabwino, kuti anthu a mitundu yonse awamve. Motero ndidapulumuka mkamwa mwa mkango. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amtenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Ambuye adasankha anthu 72 nawatuma awiri kuti atsogole kupita kumudzi uliwonse ndi kumalo aliwonse
kumene iye ankati apiteko. Adawawuza kuti zinthu ndi zambiri koma ntchito ndi yochepa. N'chifukwa chake pemphani mwini zinthu kuti atume anthu kukathutha zinthuzo. Pitani tsono ndikutumani ngati ana ankhosa pakati pa mimbulu. Musatenge chikwama cha ndalama, kapena thumba la paulendo, kapenanso nsapato zapadera ayi. Musayimenso kuti mupereke moni pa njira. Kunyumba kulikonse kumene mukalowe, muyambe mwanena kuti mtendere ukhale mnyumba muno. Ngati mnyumbamo muli munthu wofuna mtendere, mtendere unene mwanenamo udzakhala pa iyeyo. Koma ngati mulibe munthu wofuna mtendere, mtendere umene mwanenawo udzabwerera kwa inu. Khalani mnyumba yomweyo, mudye ndi kumwa zimene akukupatsani, pakuti wantchito ngoyenera kulandira malipiro ake. Musachoke kumene mwafikirako ndi kulowa ku nyumba zina ayi. Mukalowa m'mudzi anthu nakulandirani, mudye zimene akukonzerani. Muchiritse anthu odwala amene ali m'mudzimo, ndipo muwawuze kuti tsopano ufumu wa Mulungu wakufikirani. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Lero ndi chaka cha Luka woyera, mlembi wa mthenga wabwino wa Luka. Ndipo kudzera malaliko ndi zokhamba zake, atiululira misteri ya chikondi cha Mulungu kwa anthu osauka, ndipo kuti anthu onse adzapeza chipulumutso mwa Yesu Kristo. Ambuye adasankha anthu 72 na watuma awiri kuti atsogole kupita kumudzi uliwonse ndi kumalo aliwonse kumene iye ankati apiteko. Ndiye chinthu choyamba kuti timvetsere ndi chakuti mwatumidwa. Palibe munthu amene satumidwa. 72 ikutanthauza gulu lathu, kuti Mkhristu aliyense ndi otumidwa ndi Yesu, kuti alalikire anthu mthenga wabwino wa Yesu. Koma kuti mutumidwe, pafunika poyamba kuti Ambuye akuyitaneni. Chifukwa ngati simunakumane ndi Yesu moyo wanu, ngati simukumudziwa Yesu, simungapite kukalalikira za mawu ake pamene simukumudziwa. Ndiye poyamba pa moyo wathu wa Chikristu ndiye kuyitanidwa ndi Yesu. Mungu momwe adapita pa nyanja ya Galileya, ataona Simoni ndi m'bale wake Andrew, adanena kuti inu munditsate. Ndipo iwo ananyamuka kusiya zonse ndi kutsatira Yesu. Ndiye chinthu choyamba pa moyo wathu wa Chikristu ndi kuzindikira kuti ndi Ambuye adayima, Ambuye adandiyitana kuti ndimtsatire. Ndiye ntchito yathu yoyamba, tisanayambe kulalika konse, ndiye kutsatira Yesu. Ndipo titayamba kumtsatira Yesu, Yesu afuna kuti tikhale naye limodzi ngati abwenzi, kuti tidziwe mtima wake,
kuti pa nthawi yake pamene azafuna kutituma ndife tidzakhala okonzeka chifukwa tikudziwa mtima wa Yesu. Tikuona alaliki ambiri amasiku ano amangolalika, koma chifukwa sali pa ubwenzi weniweni ndi Yesu, zolankhula zawo zili kutali ndi zimene Yesu akufuna kwa anthu ake. Because popanda kukhala naye Yesu, kuphunzira kwa Yesu, maka malembo oyera, kuona mene Yesu amachita, kuona mene Yesu amasamalira anthu, ndiye makhalidwe yake akhale makhalidwe athu, kuti ife pamene akutituma tidzathu kutumidwa ngati anthu amene ali ndi nkhope ya Yesu, kuti anthu pokumana nafe azayamba kuzindikira mwa ife nkhope ya Yesu. Ngati sizili choncho, ndiye kuti malaliko athu asakhala opanda ntchito. Koma Yesu ndiye amene akutipatsa mphamvu zake. Tizadziwa zomwe tiyenera kunyamula, zomwe tiyenera kusiya, tizadziwa ndalama zofunika, ndalama sizifunika, chifukwa mtima wathu uzakhala mtima ufanafana ndi Yesu. Ndiye ulemu wathu ndi ulemu umene tikulandira kwa Yesu. Ndi chinthu chachikulu kwambiri kuti Yesu adayima, adaona ine ndinu, ndipo adayamba kutiyitana, bwerani munditsate, bwerani khalani pafupi ndine, kuti mudziwe mmene ndimayendetsera ntchito imene Atate anga adandipatsira, kuti inunso mudzachita ntchito imene inenso ndidakuonetseni pa njira. Ndi pamenepo malaliko athu adzakhala ona, ofatsa ndi ozichepetsa, chifukwa tidzadziwa kuti si malaliko athu, koma ndi malaliko a Mulungu. Sindife amene tingadzikweze ndi kunena onani monga momwe akutilalikira, iyayi, chifukwa wolalika ndi Yesu. Ndiye amangobwereka liwu lathu kuti alankhule ndi anthu. Sino vomerani kuyitanidwa kwanu, vomerani kuti Yesu ali nanu ntchito pa ntchito yake, ndipo dziko lapansi lidzayamba kupeza alaliki ambiri amene ali ndi mtima wa Yesu, mwana wa Mulungu. M'dzina la Atate, ni la Mwana, ni la Mzimu Woyera. Amen.